Pô jing lŏ trŏng mrêč msĭt hma Đêga pô snăn kâo hnêč blŭ hŏng ñu jing amiêt wa sui leh thŭn 2017 hriê kơ anei. Hma phung ƀuôn sang drei dôk jưh đăp ti ala čar Siam anei snei, ayŏng adei ah. Jing kâo čăm trang ƀiă hŏng jih jang drei, leh anăn brei drei ƀuh, brei thâo jing sui leh kâo tuôm lŏ hriê čuă ôh pưk hma phung drei dôk jưh đăp. Êjai dôk anei drei pla ƀai, ana blang, ƀai blang anăn ƀơ̆ng hla gơ̆. Leh anăn pla giêt plei, amâodah trŏng mrêč. Jing phung Siam anei brei lăn gơ̆ jing nuôr mâo êa jing snăn drei yuadah anei rpia. Hơêč anei ñu kreh dưm lei êsei hơêč huă anei mjăk ôh ƀâo. Jing mâo phung khăp mơh ƀơ̆ng diñu khăp diñu ƀơ̆ng jing pô khăp. Êa êtak, drei pia êtak kwê tăm. Ha, anei dê. Kơnai. Anei hă. Kâo mtrang hlăm plei giêt ñu anei. Ñu wĕ ti krĭng thị xã Buôn Hồ dih. Drei dôk lăn anei, anei. Kâo mtrang bhiâo, za ŭt boh êzăn anei đơ găt tăm yơh lah, ayŏng adei ah. Mâo kmŭn ôh jih leh kmŭn. Kmŭn jih. Jih êzan ñu leh, mlŏ ƀuh. Ơ yơh jing kâo hriê dlăng trang. Kwê anei jih leh mơh anei. Mŭn kăn mâo mơh dih mâo mŭn sa mŭn dŏ. Kâo pĕ ƀơ̆ng kmŭn ih hŏ. Djam, djam ƀâo rpia anei. Djam ƀâo anei rkreh ƀơ̆ng dŏ boh bip đai anăn. Rồi, dih dŏ djam dŏ rkreh ƀơ̆ng dŏ anăn. Klei kơ djam râo anei mlŏ hmao yơh ala čar Siam anei. Ih gil anei. Ôi, ôi. Kan mơai mơh tui anei hŏ. Mkreng tuah vư ôh dôk čar arăng. Anei rpia pĕ kluă anei ayŏng adei hŏ. Siam êdi kluă lah. Anei.